Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agencyr torfótti. Aijja 30 tarík Jun 2019, roibaror hóbor. Arkan Today. Zodi Sudan sira ói faille Arkan kella no óito, Kongresor awaz. Borma andaijja rastat hákikotot foijjé fán lager hoiyé Miss Yanki diye. ICC edde ICJ ttí Rohingya jenosaidor insáf loi wapes nizor wotonot zaito sar Rohingya ókkol. World Food Programme ottí begor hók mozin kúrak dito de inot hom goijjé de inor icca zaher. Zor dedde inti tin guna bori faní banor asé hótara. Aijja binnar Rohingyar gór fuijjé Jammu Kashmiror toitta abadit. Hóboror tofsil. Amerikar Kongresor mazé Kongresor membar Bradley James Sherman-e awaz uggúa tuillé, zodi Bormar hókumote Rohingya ókkolore decóttar hók di hífazoti di nofaribó hoilé Arkan uttor dákore Bangladecor rastri takotot borat gorí dibálla Amerikan Kongresmen Bradley James Sherman-e awaz tuillé. Barabarir mazé Doin Sudanot decóttar hók furafuri dedde ítarare sira dec toiyar gorí di faille Rohingya ókkolor zobinore Rohingyare hífazoti dedde Bangladecóre milai di nofaittó kella hoi uijjoti gorí hoiyé. Lekin bicí icca Rohingyaye dec bidecór hífazotor nise nizor decót tákibar icca zaher goijjé. Nizor decór zobin siri borat goríbar héyal abodon nogoré de yíano zaher goijjé. Rohingyar uore zulum edde attiyacaror babote dóro gorí eteraz daháiye ar Rohingyare jenosaidor jurum gora giyé hoi duniyaire zanai diyé de Bormar insani hókor tojrubakar Miss Yanki Liye Borma hon ejensi loi UN or hon hissa loi mili amol goríbo de bicí huñcaror sáte ektiyar gorér aijjoloti Borma ei hissar mazé behétor zagat asé buli hoiyé. Lekin moidanot ki ki ódde iín sailé forok forok fozzat kisim kisim ódde iínor fúañti nosoli ókkolor zaga ítarar zindegi guzara ókkolore andekha gorí dimokresir rasta una gorí háñi maredde háñi iín marat tákile Bormar nayek ókkol edde Bormar decóitta ókkololla sinta gorón sa buli buzedde yían zaher goijjé. Wotan eri di giyé goi de aijjó hódor baáre manúic bicí asé. Borma andaijja rastat háñsa háñsa fori giyé fán lager, ze rastat age foijjíl ei rastat ficcá zargói buli yó hoiyé. Tarikót age foijjíl de rasta yían óiye de gulami rasta yíanot foijjé buli hoiyé de. Lidar ókkolor harkot hódor baáre sinta gorá za ar perecani yó gorá za buli Miss Yanki Liye RFA re hoiyé. Rohingya ókkol woton wapes ói faribálla ítarattí hári loi félaiyé de decóittar hók, decóittar adikar, bíra, al zobin, azadir sáte azar hók bekkún wapes diya foribó, sif safor ain kanun bodola foribó, hókumotor torfottí diya zade hókum ziínor zoriya bout bosór fán Rohingya ókkol matá tuli nofare iín bekkún bodoli féla foribó. Age decóittar hók accíl de iíno wapes loi félaiyé de iín wapes diya foribó buli yó Miss Yanki Liye hoiyé. Jenosaidottí basi Bangladec sahara loiyé goi de begor kemottí Rohingya ókkol ítarar uore zulum óiye de ar bolatkar óiye de iín duniyair akéri doñr jurum jenosaid óiye de iínor hók insaf ICC edde ICJ adalotottí sar hoi icca zaher goijjé. Ar terfalor tambu ókkolor zindegi ar guzara goittó mone nohór, insaf loi woton wapes zaito saádde iínor babote Rohingya reportar Saiful Arkaniye report diyé. Ruáingare zetókkan así tukurot bisar lori milingarot de, onjan ucure bisar gor tuli no fare, etóddin añára Bormat no zaiyum. Onjan ucure zetóddin así tukurot tuli no fare, etóddin añára Bormat no zaiyum. Bormat no zaiyum. Ki gori? Añára beci ocanti mazé añára félai diye tará. Eddún to dam mari mari ar baba bisar saibolla buli aiccí de. Hal façe ar añára murad táke somot añára beci beci boli aiccí, añára beci duk gori aiccí. Mure boje. mardar goijjé, añára híyan ICC kodottú bisar sai. Bafore Bormar militariye mari félaiye. Yián buli añára ICC kodottú duniyaittú bisar sai. Ki dor lage riya? Kiyólla añárar baf haçi félaiye, baic haçi félaiye, fuzzí haçi félaiye, añárar nizor beçai haçi félaiye, añára total hí tara dháke ar no zaiyum de. Ar UN-or secretary sára, Lunciri sára, luma añára no zaiyum, añára ICC kodor mazé añára bisar di, hé bisar sára añára no zaiyum. Añára fañszon manúic accílam góror mazé, fañszonottu tinzon mari félaiye, añára buijja buti duwa manúic así, añára basi gori añára aiccí de bisar sai. Añárar mari félaiye, añárar gór fúrai de félaiye, añárar fuzzíyan mari félaiye, añárar guli mare, añára kintu badagi no ói de, añára ekulu fara iye, faran basai félai buli, ICC kodor mazé bisar. Boinore zulum goijje, ma baiyore zulum gore. No za, aijjo tara rait din no za, aijjo mara dóra gorer, aijjo harasira gorer, aijjo dina zola gulo, IDP kemot hodduka fosai feler, ziyolot hodduka fosai feler, ó bazi añárare. Ar añárattu beci ocanti lager, añára lekin siyot zaibo, añárare sóiyi bisar gán loi diyóre, duniyattu sóiyi bisar gán añára sair, añárare sóiyi bisar gán loi diyóre, Bormar defeçá ulla buli añára yián kúci. World Food Programottí Bangladec begór kemot zonfotire modot dito de íinottí hom gorí féille yíanolla zorurot fura goitté bicí muckilor samna gorá forer íinor riport zanaiyé riportar Saiful Arkaniye. Pece khidmot. Walaikum assalam. Ónar nam ki nam? Shamshad Begum. Óne Borma hon forar? Borma Munipara. Borma Munipara. Accá, cúnci babu, ónarare WFP World Food Program ottú ACF ottú fúttu ki hoiyé de ónarare? Añárare yar age 770 tiañ de soil fat diye, yar macot dibo hoór de 400 tiañ soil. Tar uine bazar sazar dibo hoór. Añárattú e mace mare 400 tiañ soil dile añárattú no kulaibo. 370 tiañ bazar loito hoór, añárattú no kulaibo. Añárattú lage de 1000 tiañ soil. 1000 tiañ soil lage, añárattú fuzzan asé bicí. Añárattú dine lage de 400 lage, 300 lage, binna sóor uggwá 100 há foré añárattú. Tar moto uggwá binna sóor, bátor tomar 200, 300 tiañ dile bát diya foré, añárattú dine lage de, bohó itara. Tar añárattú tóu dor lage. Tóu dor lage ar añára hoói de añára no háile no háiyum soil fat, añára bicí ocánti, tará soil fat no háiyum, héndilla óile hoói tóu, uwá cóta giyar fuzzé moza lage tará loi ere giya goijjum hoói tará táki di. Accá ji, ónarare WFP ttu, ónarare 1 kezi soilor dam hotiya raké tará? Óte ek bostor dam hotiya raké? 40 tiañ dóre añára. Ek bostor dam hotiya raké? Ek bostor 1750 tiañ dóre, 1850 endilla dóre. Nokul luma soil hodin nokul ar dal dal gori hono bila kula. Age tu dara dal gori dori haibe ji, ya luma nokul dori haibe, hak kusu dara haibe de. Accá, to onora ration olla to háliya to ration olla zaiba né? Añára endilla dile soil olla luma no zai, añára fuzzé nuaicca mari félai faijjum de. Añárattú 400 tiañ soile no kulaibo. Kiyólla añárattú din ottó bát há foré, fuain cóin asé tin ottó bát diya foré. Tóile yían Allah bóli 400 tiañ soile no kulaibo, 400 tiañ soile no kulaile no dile añára no loiyum, no háiyum ration. Dile WFP tuáñra zana zana há giya fari no fariba. Te hoto zana te añára yó. Ói, kessú gulai hái mori giyói, kessú halot dufi mori giyói. Añára to hamaiya nai, kulaiya nai. Añára ehón bazar házar háite bicí dukkót. To ma ekku di sala nai háiba jum añára. Añára soil hore faiyum. Ke no loiyum. Honó uggwá fua morile, añára WFP ttu dabi goijjum. আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য দেওয়ার জন্য। 25শে অগস্ট 2017-র মধ্যে রোহিঙ্গা অকল নির্যাতন সহ ক্ষমতা কলে জেনোসাইড চলছে, যারা বাংলাদেশত আইতো অত্যাচার লইয়ে রোহিঙ্গা মুসলমান অকলরে WFP World Food Program তরফত্তু আর ACF তরফত্তু যেতে এক মাসে 770 টাকা রেশন অকল দিত ইয়ার আগে। যেতে এখন রোহিঙ্গা মুসলমান অকলর সাথে জুলাই মাসর 1 তারিখ 2019-র মধ্যে 700 টাকা বছর কিনে আনা পড়িব, 370 টাকার পর ততর হারি কিনে আনা পড়িব। ইয়ার মধ্যে রোহিঙ্গা অকল হইব লাগে সাথে এবার añára to kemot uggwá firis nai, kessú nai. Zodi añára kintu totto hári kini aní de kini, ere kemot añára górot aile motto 3 dinor din goromot, górot tarfore goromot fosi zaibo goi. Fosi zaile añára dibo hone. Te añára to hone no faiyum. Te yían buli añára to 770 tiya bosol kini aní bade, bad baki añára to zin icca añára to zin añára kini ana fori, maincé añára hora to wagera de de, hintu añára yín loi estemal gori fari. Zodi añára zodi icca añára sol wagera zodi kini aní zodi añára to kini no fari hoile añára ere Bangladecor tarfore górot to añára uwacca tirisha ration no loiyore mori zaim ba, zodi añára mori zai goi zimmadar óibo de WFP World Food Program de ACF. Añára hal, ar zodi añára icca ration loi no fari, añára ration lume no loiyum. Héndilla kemottu har uggwá Rohingya ókkole hoibolla sar, ar Rohingya mozolum ókkole kemottu hoibolla sar de, óte añára mozolum koum ókkol, añára tarfore góror modde añára to tiya nai, foicá nai, kessú nai, añára to refugee fol mata añára Rohingya koumor. To yían buli ore, añára to bát hodin beci há fore, tin taim bát ókkol há fore, tin taim bát há fore, añára to sol de lage beci. Te añára to sol beci lage, añára to sol beci lage, yían buli añára to sol lagibo beci, añára to torhari hom lage. Héndilla kemottu Rohingya mozolum ókkole hoibolla sar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mousomor kiyas mozin Julair 1 tarikottí 9 tarikor bútore Bangalor doijjat boiyaror sip hom gulai monsun lo óibar asé. Doin Sinar doijjato low pressure cell ókkol hainnun diyari keti Vietnamor uttor dakor ikká faribó. Monsumor boiyaró zur bori bol bicí óit fare. Arkan, Mong, Kenyi edde Tanadari mazé zor yad edde intibarat tin guna boribar andasá asé. Ziyanor zoriya faní banor hótarar halotor samna goribar alamot asé hoi mousom kiyazettí elan goijjé. India Jammu Kashmiror Umar Kolonir mazé Sahara loi toitta abadi goijjé dé Rohingya toitta jugi tinnán aijja binná asimbit oin dóri furi giyé goi. Ei tinnán jugir mazé 500 poribaror 22 zon manúic guzara goittó. Oin hontí dóijje yían aijjó honikkiye hoi no fare. Jugittí hodún manúic baáre accíl ar hodún manúic ham goittó giyé goi, ei sular mazé asimbit oin dóijje buli hóbor hoiyé. Yían óiye dé Ustad Muhammad Rofikor report. Arkan Newsore tawajjuh di tiyan diyó dé yíanolla cúkuriya.